Là-bas, il y avait un rôle de contrôle. Au milieu. Ah ouais? Ouais. C'est celui de Ils sont comment, ST? Ils sont frais. T'en penses quoi de ce bike, ST? Bah, l'avantage, c'est que t'as pas besoin de mettre un gilet jaune. Il n'y a rien qui te choque. C'est vrai que la couleur, la vache. Il n'y a rien qui vous choque, les mecs. Le Crisis. frein à gauche. Eh bah oui, c'est un vélo anglais. Le frein est à gauche. J'avoue. Ils sont pas prêts de rouler en France, tes potes, alors, avec. Il va falloir l'homologuer, la bécane, hein. Ouais, mais on va pouvoir récupérer des leviers droits. Pour une fois.